Yeah, man, a mi seh big up all mi viewers and subscribers. Yuh done know seh a Tax represent fi Talk Up, Talk Up TV. One. Yuh done know seh a Country Come to Town Part 7, di finale. Right deh so deh, yuh know, man. So just go and enjoy yuhself. Share, tell a friend fi tell a friend. We talk at di end. Piece a fi him, yuh know. Yeah, dat piece a fi him, yeah. Alright. It's a fi him. I gotta see what my baby up to. I gotta see what daddy is doing. Looking so damn fine in my bed. Check you out. Sound good, man. Sound damn good. Oh, I like it. Very nice. I like it. Hi. Good morning. Hey, how you doing? How are you? How was your night? How was your sleep? Well, as I can see, yuh know, mi sleep late, mi well comfortable, yuh know. You have to be. Yeah, man, from mi come a Negril life first. That's good. Yeah, man, mi sleep so comfortable, man. Mi nah tell no lie. That's good, 'cause remember mi tell yuh, yuh know. So if yuh come wid mi, yuh go alright. Oh, God. Yuh got mi speechless, yuh know? No worries. So here what mi want yuh fi do now. Nice, though. Yeah. Yuh look nice inna mi house. Yeah, man. Like yuh inna mi bed. Yeah, man, yuh go always see mi inna yuh bed, man. Nice. Like it. Yeah, man. Alright, so here what we a go do now. Mi a look bout some breakfast. Yeah. Right? Head to the shower. Alright. I'm gonna go to the kitchen, alright? Alright, yuh prepare something fi mi? Yeah, I'm doing something for you right now. Something very special. Oh my God, you're such a darling. I'm here. Yuh know seh dem treatment, mi nuh used to dem treatment, yuh know. Oh God. Yeah, so man seh dem come a Negril come buck white gyal. Yuh want black queen mi buck. Talk bout, man. Breakfast a prepare and dem ting deh. Right now, I man a go hold a shower, 'cause right now, many things can be in store. Oh no, that is on. Yo, I pray. Yuh seh ready fi go look fi farmer boy inna deh? Stop worry yuhself, man. Yuh nuh know seh mi have him a mi foot right yah so. Weh yuh a seh to mi? Him deh a foot? Den him must. So right now yuh know seh a round pon di road mi deh a walk a come down fi yuh side, mi a come link yuh, yuh know. No, hear wah. Nuh link mi yet. Mek mi deal wid weh mi haffi deal wid. Call yuh when mi done. Memba dis a mission, yuh know. A serious mission, yuh know. Mission we play wid, yuh know. Yuh hear mi a tell yuh? Stop worrying yuhself, G. Seh mi got it locked, yeah? So just gi mi some minutes, mi call yuh and mek yuh forward, zeen? Alright. Seh alright now. It nuh mek sense mi a move, yuh know. Right now, mi a go and sit yah so and go and build back and wait, yuh know. Yuh know, mi text her Daniel, yuh know. Yuh know long mi nuh hear from she. Bout 2 months mi a call di girl and cyaan get her, yuh know. She have mi stress and I wonder wah gwaan. Mi seh a long time mi a hold gyalis. Yeah, mi gyal never yet inna malice. A whole heap a black girl inna di palace. Yeah, some bwoy dem a talk out dem a novice. A long time mi a hold gyalis. Yeah, mi gyal never yet inna malice. Alright. Big up my son too. Some more. Go and do something. Everything. Oh, yeah, got orange juice. Done know orange juice inna di morning. Strong up him. Everything right. Yuh know wah mi a go do? Mi a go throw likkle something inna di something. Yeah. Mi put di thing. Feel good. Yes, yuh know. Let mi put it. Alright, likkle tip, not no whole heap. One likkle bit, not even a come down. Alright. Alright. Nuh gi him too much, yuh know, 'cause mi nuh waan damage him heart, yuh know, nothing do him. Okay, mi gotta nice up my baby. Yuh know, nice him up, mek him feel like everything good. Yeah. Now put him right over yah so fi siddung. Right? Yes, mi want him. Yes, that's everything. Hello? Dear, yuh nuh done bathe yet? Come on, mi ready fi yuh yah now. Yeah, dear. Yeah, come over here so mi keep yuh. Stay over here so, yeah. Yuh prepare now. Dumpling and saltfish, yuh know everything set, right? Boy, mi can see yuh tek care a man good, yuh know, baby. Taking care of you. Yeah, man, mi can see it. So yuh tek care a man properly good. Naturally. So yuh nah mek wi seh grace? Babes, yuh know seh mi nuh remember. Yuh know, wi haffi seh grace, wi haffi give thanks fi everything weh wi got. A true, yuh know. Yes. Yuh give praises to Jah. Thank you, Lord, for this wonderful food. Thank you for this wonderful man with this beautiful heart weh him have. Lovely heart. Thank you, Lord, for a wonderful, wonderful day. Yeah. Amen. Amen. So mek wi mek a toast now, babe. Wah yuh seh, wah wi a toast for now, baby? Long life. Long life. Cheers. More love and strength. True, true. Cheers, honey. Nice though. Yeah, man, it nice. Fresh orange juice. Fresh and nice. Yeah, countryman, yuh know everything set. Nice though. Yeah, just for you, honey. Just for you. What happened to you? You drink too much? What's wrong? Eat more, man. Eat more. It nice, yuh know, babes, but I don't know, yuh know, babes. Just eat more, man. Mi a try eat some more, babes. Yeah, man, yuh a go feel better. Nuh worry yuhself. Mi a try, babes. But it nice still. Yes. Babes, yeah, yuh know seh mi waan use di bathroom. Mi soon come back, babes. Nuh use di bathroom, babe. Mek wi just finish eat di food. Yuh nuh can use di bathroom. Babes, mi cyaan hold it, babes. Alright, gwaan then, gwaan. Gwaan. Know wah happen, yuh know, babes. Gwaan. Yuh a talk bout? Yo, Jenna. Wah gwaan? Wah yuh a seh? Forward, yuh know. Work smash. Alright, mi a forward now. That's why mi work wid mi spirit. Yuh know seh mi need to move, yuh know. Oh, like a light. Nyam dis a food yah. 5 million. Mi and bredda can share it up. Feel like upstairs pon mi house. Yes, sir. So bredda soon come. Mi haffi lef one a dem dumpling yah fi him, yuh know. 'Cause mi know him stay. Mi go see how mi a eat dumpling and nuh lef none fi him. Alright. Bianca. How are you? Alright. Jesus Christ. Where's the in about? Almost ready. Mi a flick him seh, big children dead, like, a big thick man dem box mi, yuh know. Dead, yuh know. A time fi tell di boy and come deal wid it. Deal wid it. $5 million, yuh know. Jesus Christ. One bite now. One, one. Yeah. A big thick man box mi dead, yuh know. This boy heavy, I was a later. That's why mi know seh a one right heart we get, yuh know. Yo, firm. Everything inna bush healthy, yuh know. Mi and I doing my bush. Yeah, yeah, yeah. Out the road. Millions of dollars. Wah unu still deh a do? Wah yuh still deh a do? But yuh nuh easy. Wah yuh mean when mi nuh easy? Do something bout dat now. Girl, yuh know seh mi wet yuh up inna mi yard. Wet mi up, wet mi up, wet mi up. Tek her out here, wet mi up. Mi want yuh wet mi up this night. Move, mek she wet mi up. Watch out, man. Move, mek she wet mi up. Move, mek she wet mi up this night. Alright, alright, unu cool down, man. Mi want she fi wet mi up. Wet up mi good, good body this morning. Wet mi up. Come out of mi place. Wet mi up. Come out. Mek yuh nuh move. Wet up dat gyal. Come out. Alright, come. Yo, come out. Come out of this. Mi want yuh wet mi up. Come out of this. Yuh a bad gyal. Come out. Come out of mi place. Come out. I'ma wet yuh up with this. Come out of mi yard. Come out of mi yard. Come out. No, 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 no. A nuh yuh run mi and mi left. Come back, come on. A nuh yuh run mi and mi left. Come back, come on, gyal. I'ma wet yuh up. A who yuh? A wah happen to dat gyal, man? Come inna mi yard. Hey, gyal, don't come over here so. Don't come back over here. Come to the room where yuh stay is yours, remember. Wah yuh seh? Come to the room where yuh stay now. Come back round here, yuh see wah a go happen to yuh. Hey, boy. Mi seh come back round here. Gwaan, and yuh, watch wah mi a go do wid yuh. Memba, watch wah mi a go do wid yuh. Mi a go show yuh something, gyal. Water yuh flowers dem. Come on, mek mi leave. Look here, mi ready fi go a work. Mi nuh have time fi dis yah lame drama, empty drama dis. Mi ready fi go a work. Yo. Peace, mi can't peace inna mi place to bumba. Come on, come on, come on, come on, Mika. Yo. Don't come back out here. That's why dem call dem ex, yuh know. That's why dem call dem ex. What mi a go do wid yuh? That's why dem call dem ex. Memba, yuh know, I deal wid di case. I go eat dat gyal. Watch out. Oh, yes, brother. What is it, man? Alright, yuh what? Mi a go test him heart, yuh know, and see wah a gwaan. So do dat then, nuh, quick now. Seen? Bwoy. Bwoy, heart still a beat too hard, yuh know, brother. So yeah, yeah, man, mi want yuh. Alright. Mi want yuh give him a next dose. See, sitting right yah so, so yuh just and deal wid dat, seen? Tear out di sitting fast, man. Gwaan do wah yuh a do. Mi a go mek a call, so mek sure seh di transaction ready fi go through and everything live. So mi soon come back, just yeah, man, mi a tek care of it, man. Forward, seen? Yeah, man, mi nah miss pan nothing, yuh know. Alright. Mi a tell yuh, yuh know, everything deh fi yuh, yuh know. I want mi fuse dem one yah. Dis deh deh. Yo, Daniel. Yuh know how long mi a call yuh, girl? Look how long mi a call and mi cyaan get yuh. Listen, listen, hear wah mi a seh, listen to mi. Di money ready. If di money ready, yuh know, right now mi a go deal wid di ting. So, when di money ready, just mek mi a, memba yuh have mi information, yuh got my information already and everything. So, just confirm it wid mi bank. Yuh know, when mi hear yuh voice, yuh know, yuh know mi heart leap. Yuh hear mi, mi a do. Mi a beg yuh a second chance, yuh know, girl, 'cause yuh know seh every man, yuh know, deserve a second chance, yuh know. Please, Mi a beg yuh. Yuh know mi love yuh. Yuh know seh all a mi money weh mi have, yuh know. A yuh mi tek care a, yuh know, fi yuh go a school and yuh turn big woman, yuh know, yuh nuh haffi do mi like dat, yuh know seh. Yeah, yo. Alright, Daniel. Yuh know weh yuh do, yuh pack up things and come back, yuh hear? Bredda, weh yuh deh so a do? Yuh know seh, wah gwaan wid di man? Yuh know seh round deh, him dead round deh, yuh know, him dead. Yuh administrate di other juke? Yeah, man, do dat long time, man. Bredda, weh yuh deh yah so? Yuh shouldn't deh yah so, yuh know. Yuh shoulda deh in deh so wid di man, yuh know. A business mi a talk. Alright, mi seh my money, hey, mi just done deal wid di people dem and dem seh di money live, yuh know. So yuh see, if yuh fuck up mi thing. Bloodclaat. Look weh mi a talk bout. Look weh yuh mek happen. Let mi tell yuh seh mi gi yuh two juke dem. Gi who two juke? If yuh did gi mi two juke, him couldn't. Yo, look, bredda G. Look, look, look. Weh mi a go tell di people dem seh now? A two needle, a two needle dem mi use. Left around yah so. Look, eh? Look. Look wah? Dem nuh use. Look wah? So weh di needle deh? If yuh did juke him, weh di needle? See dem yah, man. Weh di needle? See dem yah. Dem nuh needle. See dem, see dem. See dem not even use. Yo, yuh, dem not even use di needle. Mi a come tell mi bout seh yuh use needle. A yuh mi shoulda put dem two juke inna right now, yuh know. Yuh nuh know. A so yuh really deal wid di thing. Yeah, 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 yeah. After di man a go send off di money. After di man a go send off di money, bredda. Alright, yeah. Look how yuh come mash up mi thing. Yeah, come, probably him go on west go inna bush go jack man. Who fi come help yuh? Who? Yuh better go run go over deh and go look. Yuh better go look. Yuh better go look fi him, bout fi business. A my business. A mi bring yuh in pon time, mek di man run gone left. Hey, yuh better go out deh so right now and go look fi him and mi get fi get my money, 'cause di man seh him a send off di money. Go and go look fi him. Yo. Mi nuh want my money, yuh know. Idiot bwoy go mash up my plan, yuh know. Look how mi set up dis and find di youth, yo. Can't, yo. Yuh better go, hey, mi seh yuh better go over deh so and go find him, yuh deaf? Here, here, here. We can negotiate, man. We can sit and negotiate, boy. I want see yuh, my youth. Yeah, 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 yeah. We can call di people dem. Yuh get mi bringla and bringla, yuh know. Calm down, man. Calm down. Calm. Yo, bredda. Yeah, mama, mama, mama. Yo, bredda, mi nuh inna no talk thing, bredda. Calm down, no, man. Calm down, wah? Hope, yuh know, man. Why yuh hold faith, yuh know, man. Hold what kind of, we must can find somebody again, yuh know. Let go from mi, bredda. Seven time fall, seven time rise. Yuh know much money, seven time fall, seven. I want to the youth yah, man. Hold on. Don't worry. Where we a go find somebody now? Yuh have somebody weh we can deal with right now, we can get right now. I want to see yuh, bredda. I don't know which market. Come on. I want to the boy, man. Come on now. Don't worry yourself. I mean, I follow you like some big idiot. Are you with yo? Hold on, go on, go your ways here. Jah know, star, a wah a gwaan, man. Yo, mi nuh like dat look deh, yuh know. First, mi know seh mi a eat some food, and now look weh mi end up, eh? Know seh mi nuh fi trust a girl deh, yuh know, star. Jah know, yuh know, youth. Know seh mi nuh like how it look. By di hook or by di crook, yuh know, mi haffi go reach back a country, yuh know. Yo, mi general, yo, wah yuh a do down yah, bredda? A some thing mi go let off down a hotel deh, bredda. Bwoy, bredda, mi glad fi see yuh, yuh know, mi father. So, yo, how yuh a reach yah now? Bwoy, come like a godsend, yuh know, yuh know seh a country mi waan reach inna di day yah. Weh yuh see, yuh can't lef mi up deh? Yeah, man, mi nah lef yuh, man. Come in, man. Come in, Don. Do road, do road. Hello? Who deh over yah so? A who dat a ask a who live over yah so? Yeah, a nuh yuh mi want, so di other girl weh live over yah. Mi alone live over yah so. A nuh yuh mi want. Weh di other girl weh live over yah deh? A mi alone live over here. No, it's not you alone live over. Next gyal live over yah, so di gyal weh over yah weh. Who yuh a call gyal? Mi sister? Mi nuh know bout if a yuh sister, girl. Mi nuh know if a yuh sister. What my sister coulda do yuh? Di gyal weh over yah so weh a tek mi man, mi want yuh fi tell her. My sister nuh tek gyal man. A gyal man haffi tek my sister. Weh mi just seh? Girl, weh mi just seh? Weh yuh just shub gate go? Hey, weh mi just seh? Mi seh fi tell yuh sister or whosoever she be. Seh fi leave mi man alone, and if she nuh lef mi man alone, memba. Memba. Wait. Yeah, mi just tell yuh. Wait, wait. Girl, mi seh. Wait, mi seh wait. And yuh see if a yuh. Mi seh nuh shub gate, one shub gate again. Gyal, mi seh. Shub gate again. Yuh tek up sound like yuh feel like. Weh yuh feel like? Mi seh weh yuh feel like? Mi seh, girl, yuh see if a yuh a bar over yah, memba yuh, unu haffi lift up from bout yah. Unu haffi lift up from bout yah. We nah lift up go nowhere. Da bangarang yah Listen to me, a matter of fact, a matter of fact. Yuh see da gyal weh over yah? Calm down, calm down, calm down yuhself, calm down yuhself, 'cause yuh can't beat mi. Girl, yuh hear mi just seh? Yuh can't beat this a bull buck and dirty Sankara, yeah. Listen now. Yuh want mi sister fi lef yuh man since yuh seh mi sister a tek yuh man? Dat mi seh. Mi tell her fi leave mi man alone. Money talk and bullshit walk. And dem seh if yuh a deh a family and nuh night, yuh nah dead, yuh know, so pay mi. Yuh know seh mi know seh a something like dat yuh don't Pay mi. Mi did know, yuh know. Pay mi. Mi have something right yah so fi yuh, mi friend. Mi have something yah so fi yuh, mi know. Pay mi. No. 'Cause yuh sure seh yuh want to give mi, yuh want Hey, easy yuhself and go over deh so mi go chat. I want yuh relax yuhself. So weh di money dem? Mi see a likkle piece a it then. Right, yes, I want to the girl, yeah. How much? Yeah, go on, so, girl, money pon top a money, Come. Money. I want to see her. Come. I want yuh to tell the girl seh fi lef mi man alone. So why yuh pint up inna my face so like a mi? What mi just seh? I seh mi want yuh to tell her. Come, money. Yuh see, true, mi want the money. Mi want yuh to tell her. Money fi, money fi, money. Seh she haffi lef down yah so. Mi nuh want see her nowhere down yah so. Money fi mi sister lef yuh man. Eh, mi not even lef mi man. Mi seh mi nuh want see her nowhere down yah so. She Just give mi yuh whole bag. From. Alright. A whole bag yuh want? Yuh know how much in deh already. Alright. A mi fi count it now. Alright. What mi just seh? Mi a go mek it work out. It haffi happen. Lef hand down yah. Yeah, yeah, mi tell yuh seh, if somebody a dead a family and nuh night, dem nah dead. Alright. Mi sister haffi lef yuh man. Lef hand down yah so. She haffi lef. Mi a mek sure she clear out. Clear out. Memba, she got to go. She must go. And if dat nuh happen, whole a unu haffi lef hand. Whole a who? Yuh can't stand fi mi. Relax yuhself. Yuh hear mi just seh? Listen. Just mek it happen. Mi a go mek it work. Yuh nuh pay mi and give mi money already. Just mek dat happen, man. Bag a talking. Mi sorry, mi tek up di big stone off a her. Backside. One money gyal, yuh know, one money gyal. One money gyal. Mi haffi go mek mi sister lef dat deh man deh. And she better know seh blackmailing nuh done. She still haffi go pay mi over and over and over and over and over fi my sister lef her man. And she have money and mi see it. Yuh can't mek pussy butter. Yo, hold on, hold on, mek mi check mi bredrin lotto yah so. Hold on. Hold on. Yeah, man, do what yuh do and forward. Alright, yeah. Yo, Lotto. Lotto Dan. Bombard star, Lotto nuh deh yah. Lotto nuh deh yah, yuh know, star, but mi bombard star, but Lotto build up all place yah, man. How come like things a gwaan fi Lotto, yuh know, mi bredrin? Yo, yo, a lef mi down a mi yard, 'cause it look like him nuh deh yah, yuh hear? Alright, yeah, yeah. Just lef mi down a mi yard. Yeah, man, come in again. Yeah. Yo, nuh too far, yuh know. A down yah so mi a go, yuh know, mi boss. Yeah, yeah, mi a let yuh. Yeah, alright, yeah, man. Alright, mi boss. Yeah, man. Yeah, man, a yah so mi a go, man. Manners and respect, man. Yeah, yeah, so yuh good though? Yeah, man, mi good right yah so, man. Mi just go run through this and go up a mi yard, see? Alright, alright. Take care of yourself. Yeah, one another time, 'cause mi nuh have no money, yuh know. Yeah. Alright, safe travel, safe travel. Yeah, man, cool. Alright. Stop deh, mi have something fi talk to yuh about. Excuse me? Girl. Who yuh? Yuh see di bartender weh yuh have up deh so, mi want yuh fi let her go. My best bartender dat, and mi nah let her go. Mi nah go let her go fi nobody. Hear mi a seh. Listen to mi bout who mi. Yuh see, if yuh nuh hear weh mi a seh to yuh, yuh see yuh and da shop deh up deh so haffi lift up. Weh yuh a seh to mi? It a go move. Wow. And nuh ask mi a ask, mi a tell yuh dis. Alright. And nuh bodda think like a nuh talk mi a talk neither. Yeah? Cause yuh know wah wi happen. Oh, yeah? So nuh bodda go round di ting. Oh, yeah. Cause yuh know. That's where it is now. Right now. Okay, and yuh want fi yuh company and a go mek mi lef, lock up my shop. A go mek mi let go my good, good bartender. Mi did know, yo, mi did know seh di girl weh di man weh pick up, pick up a one mad ex-wife, yuh know. Yuh see like how yuh a gwaan, di way yuh a gwaan. Lady, careful a weh yuh a seh too, yuh know. Careful a weh yuh a seh, yuh hear mi seh? Yuh see if yuh nuh let her go today, wah go happen? Yuh a go see what time it is. Alright, I'm gonna be at the shop. Yuh hear mi just seh? Yuh come back. Yuh hear mi just seh? Visit mi then. Let her go today and yuh see wah. My good, good bartender, nobody nah go mek mi let her go. Everything haffi lift up today. Yeah? So mek sure seh today. Alright, mi a go up deh so till night, and if mi nuh see yuh, yuh know what time it is. Mi a come look fi yuh. Yuh hear mi a seh? Oh, really? Yuh hear mi just seh? Look at mi good. Look at mi good. Today. Yuh, him, yuh companion, nah go mek mi let go my good. Listen, yuh see a gwaan like yuh tough, mi go mek yuh soft. Alright. Wait. Watch it now, mi seh who tougher. Wait. Alright. So, unu bad. Unu bad. Let mi show yuh who bad. Nuh out a order and bright. Bout let go my good, good bartender. Please, oh, excuse me. Alright, goddamn star. Dem people look like dem serious. Father God. Jesus Christ, mi a gwaan like mi brave. Oh God, mi heart deh a mi mouth. God know seh mi cyaan believe seh mi haffi go let go a girl. How mi fi go mix up wid dem a kinda man ya mi talk to her, yuh know? God know seh mi talk to her. How mi fi go mix up and mi haffi go lock down mi place now fi please people? Jesus Christ. No, sir. Yeah, Father God, give thanks and praise, Father God, mi deh back. Deh back home. Look pon mi cub. Man, di cub still solid, man. Wah yuh a talk bout, man? Solid, man. Yeah, man. Watch out. All di plant kick over and di man nuh even see it fi all deal wid di plant. Watch out. Yeah, Father God. Thank yuh, Father God. Thank yuh, God. Seh mi reach home safe. Yes, Jah. Ratty, di man lef all mi door open. Right now, mi nuh even deh tarry, yuh know. Right now, mi a look all a shirt and go check Lotto right now. Nuh even deh tarry right now. Man lef all mi door open, bredda. Bwoy, so situation yah to backside. Mi haffi go down so mek look like seh, yo, dem deh a run mi down, yuh know. God know, star. Fi go talk to her 'cause she haffi leave. Cyaan manage, mi cyaan manage dem a kinda disgrace yah pon mi. Shayna? Yes. Come here deh, come here, come here, come here, hurry up. Oh God, Shayna, if yuh ever know wah happen to mi down, come, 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 come. Sit down, sit down. Sit down yah, sister. Girl, if yuh ever know wah happen to mi. Wah happen? Yuh memba, yuh see yuh boyfriend weh yuh talk to now? Yuh memba di ex-wife weh mi tell yuh bout? Yes. Yuh see a mad one? Now she and one man hold mi up down deh so, threaten mi. A run mi haffi run, yuh know. Wah yuh do her dat she haffi hold yuh up and a threaten? A come tell mi seh yuh haffi leave di work, yuh haffi leave di man, yuh cyaan stay round here so. Dem seh dem a go bun down mi shop, dem a go shoot mi, dem a go kill mi pickney, dem a go do all kinda something to mi, Shayna. So hold on deh. Just because yuh have di man now. Yuh understand? But she's a ex, she nuh deh wid di man anymore, so what is her problem? She nuh care, so she want back her man. And if yuh nuh leave, she a go hurt all a we. Fine, mi a go give her di man. She can tek di man. My work come first because guess what? Mi like to be independent. Not even mi, she seh she cyaan, mi cyaan stay, yuh know. Not even mi inna mi own place. Inna yuh own place. Inna mi own place, mi haffi go lock up and mi haffi go move. So boss, mi go leave di man give her. Mi nuh have a problem fi leave di man. She nuh waan see yuh nowhere round yah so, Shayna. Nowhere round yah so. So she a god. It look like she a god. Look like everybody fraid a this. Look like she a god. Look like everybody fraid a she. It look like seh so nobody fi help. Nobody at all. Nobody. Mi a tell yuh seh di, yo, di man and di woman down deh so. Shayna, if yuh ever see how di people dem a gwaan wid mi down deh so, a run mi haffi run like seh mi hear news. This nuh safe 'cause God know, yuh know, boss. Mi nuh willing fi give up my job, yuh know, but pon di next side. Mi nuh want nobody come do yuh nothing and come bun down yuh place. Mi never see dis from mi born, and mi nuh want dis fi happen because mi did warn yuh bout man already and everything. And mi did happy fi yuh fi seh alright, yuh find one nice man. Yuh know seh mi a go call him. Call him, because no, dis nuh safe. Dis nuh safe, and mi cyaan deal wid dis a disgrace here. Mi cannot deal wid di disgrace. Mi go call him 'cause mi nuh understand. Right now, mi a fret 'cause mi nuh know wah fi do. Don't fret. Don't fret a nobody and don't fret. Mi know seh dem threaten yuh. Because yuh nuh see how dem a behave down deh so. All di youth a tek out a show mi seh, yo, mi have it, yuh know. Mi have it. Yuh mean gun? Jesus Christ, Nikki, mi nah go stay here. Jesus God, mi fraid miself. Mi fraid, mi fraid. And yuh see mi deh a gwaan like mi brave. Mi a try gi dem tough chat, but all mi a gwaan like mi a gi dem tough chat. Mi heart deh a mi mouth. So yuh mean to tell mi seh a trick Babes trick mi den, because if she deh come threaten yuh, dat mean seh dem still have a thing going on. No, mi a call him, and him better answer. Look like dem still a link up somewhere, 'cause mi nuh understand. Mi nuh know why mi give in to dis man, yuh know. Mi a go blame sister fi all a dis, yuh know. Sister haffi help mi fight da back here, yuh know. She have, boss, calm down and sorry bout dat, yuh hear? Jesus peace. No, sir, mi cyaan deal wid dis. Yuh not even a get through. Call Henry. Call again. No, sir. Roger, Jesus Christ. Mi a call him again. Him try answer him phone, yuh know. Try answer him phone. Mi feel like mi want some water. Mi nuh want nobody come fire no shot pon mi. Mi heart a hurt mi. 'Cause mi, nobody never threaten mi yet inna mi life from mi over here so a do mi business. Nobody. But yuh seh man have gun? Shayna. Jesus Christ, yes, sir. Stress out bad. Him nah answer. Him nah answer. Wah yuh think mi fi do now? Shayna, God know seh yuh haffi go lef, yuh know. Yuh haffi go tek up yuh things and gwaan. Yuh cyaan stay. Dat a di last thing mi a listen fi hear still, yuh know. God know. Just fi today, right? Just fi today. No, no, just fi today. Yuh cyaan come back. Mi haffi go lock down mi business place. Yuh mean never again? Come, because mi not even want see dem a come back. Boss! Yes, Shayna, come. Yes, come, come. Come, yuh haffi go. Yuh really, mi a go start lock up yuh shop now to show yuh how serious mi be. No, sir. Well, yuh haffi go walk and look one taxi. Come, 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 come. Down so, walk here so, go down deh so. Mi nah gwaan like mi fraid a people. Yuh nuh fraid a nobody. Well, mi fraid a dem. Tek care a yuhself. Mi just sorry fi know seh a so it come down pon yuh side. All because a mi torment sister. Later, yuh hear, boss? Yuh know seh mi sister haffi go explain something to mi 'cause she give mi man weh she know a gwaan torment ex-woman. Yes, sir. Mi a tell yuh seh, yo, di farm a gwaan wonderful, bredda. Look yah. A good thing seh bwoy, mi likkle bredrin lef mi wid a farm and gone. Give thanks and praise fi life. Can do a thing, sell two likkle thing and build up a likkle thing and mek mi thing look decent pon di front and, yuh know, give thanks fi life, yuh know. Better day ahead, yuh know. Yeah. Give thanks and praise. Yeah. Wah yuh a do today? Well, boss, yuh know seh mi have some callaloo and some jackfruit and mi have some pineapple and plantain. So weh dem callaloo deh grow? Mi nuh want no callaloo wid no whole heap a poison, yuh know. No, boss, dem callaloo a natural callaloo, organic, no fertilizer. Oi. Yeah, man, dem callaloo, yuh see, it fish mulch. A fish mulch grow dem thing yah. Come straight from di pond, yuh know. Alright. And di jackfruit? Yeah. Yeah, man, di jackfruit nice. Mi nuh know if yuh want it half or yuh want it whole a. 'Cause 250 fi half. Whole a mi give yuh a discount fi 500. Alright, wah di spot deh pon di side? A whole a spot yah a tree, yuh know. Two a dem deh together pon di tree. So tree water couldn't get fi pass. That's why it stay so. Alright. Yeah. But mi glad seh things a build up yah so, man. Bwoy, yeah, boss, yuh know seh, bwoy, mi give thanks, yuh know. After a long time. Yeah, man, fi strength, yuh know. A one likkle restaurant mi waan run off deh still, yuh know. Yeah, man, do likkle frying and likkle fish and likkle soup and all a dem thing deh, yuh know. So mi jackfruit, callaloo, how yuh plantain go? Ah, well, yuh know seh a $100 a finger fi dem plantain yah. Bwoy, drought deh pon di one yah though. Yeah, man, and memba seh a wah day rain start fall, yuh know. Mi give thanks 'cause none deh too deh, yuh know, bossy. Alright, tek care dem good and watch out fi di new disease dem a talk bout, yuh know. Alright. Alright. Wah dem seh disease name? Bwoy, it is a tropical race 4 disease weh di leaf dem start turn yellow and rotten down. Okay. And yuh haffi look fi heliconia and plantain and banana. Okay, so heliconia. Yes. How it look, how dat deh look, mi bossy? Dem plant weh look like banana tree but nuh bear no banana. Okay, okay, right? Okay, okay. Wait, doctor. Wah gwaan, squaddy? My respect. Wah gwaan, Nick? Latto, wah gwaan? Yuh know mi deh yah, Nick? Oh, we a mek money, Latto, man. Hey, hey, squaddy. Yo, yuh know seh mi glad fi see yuh. Yeah, yeah. So wah man a do wid di place now? Bwoy, dat is a long story, yuh know. Yeah. Gi mi fi mi, no, man. A lot of things a gwaan, man. Mi pass weh day, mi see yuh build up, yuh build up place. Yo, yo, hold a likkle thing, hold a likkle thing fi mi. Mi soon deal wid di rest yah. True mi a deal wid di boss yah. Latto, no, man, mi nuh want dat, man. Oh God, Squaddy, man. Squaddy. Latto, how long mi lef di farm? Squaddy, but hear wah gwaan. Mi a work pon di farm, yuh know, Squaddy. So how much money dis, Latto? Hold on. One, two, three, four. Dis cyaan work, bredda. Dis cyaan work, bredda. Squaddy, thing just a pick up, Nick. Oi, oi, Nicky, thing just a pick up, Nick. Eh? Yeah, man, it just a pick up, man. A good thing yuh come yah now. A first man dis a come just a while ago, man. Thing just a pick up, man. So who for dem money dem? No, dem money a fi some chicken down a yard. A nuh fi egg dem. Memba seh a stop mi stop fi buy, yuh know. So mi waan pay yuh fi weh yuh have. Yeah, yeah, mi boss. So di callaloo, di jackfruit, pineapple, plantain. A memba seh mi get two egg last week. Yeah, deh. Yeah, deh. All last week, yeah, deh. Boss, boss, egg a fi $3,000. Alright. Egg a fi 3,000. So everything add up to. Yo, yuh nuh have no fowl wid egg, yuh know, so all a dem money deh a my money, yuh know. Yuh can Boss, mi deal wid it. Mi tell yuh seh things just a pick up, yuh know, things just a pick up. Let mi deal wid di boss. Just deal wid di customer. Do man, do man. Alright. Mi a whole heap a things to talk about, yuh know, deal wid dat. Alright, thank. Alright, sir. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Alright? Yeah, man. Yeah, man, my respect, boss. Let me put dem inna di van, yeah. Yuh see wah mi a show yuh, man, youth? Yuh see wah mi a show yuh? It just a pick up, Squaddy. So, how far, just a pick up. So, how far dem money deh weh yuh just count out? A fi business, a fi business, a fi all plantain and banana. Alright. So, ripe plantain. Just a pick up, man. No, man, it just pick up, yuh know, man. See, seh things a gwaan, yuh know, bredda. Nuh do dat. Alright. Take time, look after yuhself. Man, I respect mi, General. Alright. Respect mi, boss. Next time. Yeah, man, give thanks. Dem when I look fi yuh, yuh know, bossy. Hey, Latto, mi cyaan believe, yuh know, mi hear all di boss seh, yo, all from last week, him man buy egg from yuh, bredrin. Alright, alright, alright. Yeah, yeah, yo, a go gwaan, Latto. Yuh see from now. Yo, mi will run di farm. Mi a yuh bredrin, man. Alright, yo, hold a money. Hold a money weh mi just get off a farm. Mi tell yuh seh things don't pick up. Memba seh mi tell yuh pon di phone, yuh know. Yeah, but seh things don't pick up when mi send di things dem come gi yuh, yuh know. Memba seh mi work hard, Latto, and mi deserve more. Yeah, but mi a tell yuh seh nothing ain't gwaan at di time, Nick. Yo, a go gwaan now, Latto. Yuh see from today. Like how mi deh yah, mi go tek care a mi farm yah now. Alright, anything yuh seh, boss. Yeah, man, mi go start run back mi farm yah now. Alright, boss. So, yuh know, from mi come, mi nuh see cow, yuh know. See? Yuh know seh cow run a bush. Mi a go check pon mi cow yah, man. See? And di goat over deh so, yuh know. Mi go check pon things, 'cause mi go run back things. See? So just do weh yuh haffi do. Yuh hear? So, boss, yuh nah gi mi no, likkle more yah, mi a go check di cow. Likkle more, yuh hear? Alright, big up yuhself, Nick. Alright. Man just come, man just come mash up man plan so, star. Fi one more month, man, him get fi just finish off di thing, bredda, and mek di thing generous. Yuh see mi? 'Cause right now di thing a shot, yuh know, bredda. Jah know, youth. Mi a tell yuh, youth. It's just time still. A just time. Yeah. Man just come mash up mi business. A good thing seh mi have a likkle piece a kyle a put down. Him even dollar him a get out a dis yah. Think seh man a fool? Eh? If him name come ketch mi when my man deh a gi mi money, bredda, yo, him even yang. All di big man, bwoy, di big man fi come link mi from Thursday, yuh know. And di big man a come link mi Friday. What kinda thing dat? Look from when a 3 week di big man owe mi fi egg, yuh know. And di man nuh come link mi from when, yuh know. Di man just come link mi today, Friday. And it come like all saltness dis too. As di man come link mi, dat's as mi man gi mi likkle money, man appear. No, man, dis coming like a saltness. Bwoy, a good thing seh, yo. Mi love country life, yuh know. I love country life. Look yah. A good thing seh mi neva show di one Nick dis a money yah. Dis a fi egg, yuh know. Dis a fi egg. A ripe plant weh Sister Pam weh gi mi. Bwoy, dis a fi go buy cement, yeah, man. Dem haffi buy cement. Yeah, man. Thank yuh, Sister Pam. Mi, I wonder when him a go back. Mi well want him go back, yuh know. Mi well want di bwoy go back. A wah? Sister, who yuh a answer a wah? A who yuh run a di answer a wah? What kinda recommended relationship yuh come gi mi right now? Every corner's dark fi mi as far as mi see it. Wah yuh deh do? Yuh nuh love yuh likkle sister? Of course mi love yuh. Yuh want a man tek dis and drown yuh? Sister. Wah mi do yuh now? Yuh know seh mi lose mi work? How yuh fi lose yuh work? How yuh mean how mi fi lose mi work? Fall on di same man weh yuh set mi up pon. So mi cause dat? How mi fi cause dat? If a never yuh set mi up pon him right now, mi da still have mi job. Mi nuh a get into business wid him, Fallon. No, yuh fi play yuh games right and play yuh right card. Play what kinda games right? Why yuh never tell mi seh him ex-wife was so deadly? Yuh never tell mi nothing. Ex-wife? No. A ex is a ex. Ex is a ex. I hope yuh can manage di heat. Yuh hear mi a tell yuh? So dem nuh beat yuh up deh? Beat mi up. Right now, mi haffi go look a next job. Yuh a talk bout beat up. Yuh think a some easy beat up? So yuh waan tell mi seh mi cyaan go stay a mi yard? Well, yuh cyaan stay yah. Mi a stay. Yuh a lef. Wah yuh mean mi cyaan stay here? Yuh cyaan stay, yuh haffi lef. Weh mi go stay? Mi nuh know weh yuh a go stay. Fallon, yuh mek mi lose mi good, good countryman. Yuh haffi go find one three limb. Fallon, yuh recommend mi to next man weh yuh know seh pon one barbed wire. Yuh know yuh nuh easy when yuh seh mi fi lef. Yuh haffi leave. Are yuh serious? Yuh got to go. Dog nyam yuh supper, cause dog cyaan nyam mi supper, dog nyam dem own supper. Hungry shall kill yuh. Yuh know wah? Mi nuh inna no chattings wid yuh. Mi already lose mi job. Mi haffi go look a next work. Might as well mi just gwaan back a country. So mi nuh give yuh di money, nuh tek di man? Fallon, mi nuh waan hear nothing. Yuh is not a good sister. Yuh know wah? Mi a go go back a country. Mi a leave yuh down yah, yuh know. Memba yuh tell mi seh fi lef. A mi same one yuh a go call back. Don't call my phone when yuh see mi lef down here. Yuh ungrateful sister. And wi throw out di things dem gi yuh, mi know. Throw dem out. Throw dem out, Fallon. And wi throw out di things dem gi yuh. Hey, come like yuh waan mi and yuh square off yah so. And mek sure seh yuh nuh tek up nothing fi mi. Yuh nuh have nothing in here. Bare old things. Excuse. Mi seh, if yuh gwaan tempt mi faith, yuh see like how mi come yah wid mi blood a boil? Gwaan fi yuh things, tek dem out. Mek mi leave in peace or not peace. Tek dem out, yuh got to leave, yuh have to go. Mi nuh care wah yuh waan seh. And mi done get pay off, yuh haffi lef, cause mi haffi mek dis a deal yah work. Change and lef dat place. Yuh better, nuh bodda di head, cause no water nuh deh yah, mi nuh waan yuh waste it. Tek up mi bag too, yuh know, cause yuh a one likkle thief, yuh know, mi nuh trust yuh, yuh know. Mi nuh even fi trouble yuh bag. Mi don't trust yuh. As from today, mi nuh trust yuh. What a wicked. Yuh stay down yah and suffer, yuh gyal. Cyaan believe yuh do mi dis and mi a yuh sister. Jesus is my deliverer. Jesus is my deliverer. A devil's advocate like Jesus is my deliverer. Devil's advocate like yuh, yuh siddung a sing bout Jesus a yuh deliverer. Yuh better mek him deliver yuh when mi lef, cause hungry gonna kill yuh down yah. He delivers me. Is not a good sister, dat mi a tell yuh. Yuh talk and teeth a blender, yuh know. Yuh bread butter two side and four corner. And memba how yuh treat mi. And mi a lef. Memba how yuh treat mi. Hey! Come like yuh, it come like trouble nuh set like rain, yuh know. Cause a nuh one time monkey a go waan wife. Yuh hear dat? Mek sure seh yuh nuh waan man. Damn ungrateful. Mi will go back up a mi yard. No problem nuh up there. Stay a yuh piece a place. Have a right deh so. Dat yuh fi get. Country nah miss yuh. Up deh yuh fi stay. Come down yah waan come rule my place and run my show. A mi a run di show. If mi nah run di show, no show nah run. Yo, a foolishness dem, yuh know. Big old foolishness dem, yuh know, yo. Yo, yo. Bwoy, Lotto tek man fi idiot too, yuh know, bredrin. Tek up miself gone a Negril to bumboclaat lef mi farm gi Lotto, eh? Feel seh things go better. Mi deserve more, yuh know, father, eh? Sake a Babes and her sister, yuh know. Eh? Yuh know seh mi a farmer, yuh know, Father God, and mi deserve more, yuh know, Father God. Yes, so as mi a seh now, go deal wid weh yuh a deal wid, and mi a call yuh, see? Alright, that's a party name. Alright. Go do. Yuh know, mi call yuh. Yeah. Mek sure yuh call mi, yuh know. Mi a call yuh, man. Nuh worry yuhself. I got this. Alright, yeah, later. Yeah, mi got this to go deal wid right now, right? Mek sure one ultimatum mi haffi gi him, and den mi done wid dis, cause God know seh cyaan bodda wid dis now. One ultimate. Watch ya. A yuh mi just a talk bout. Mi haffi talk. Talk bout wah? Wah yuh mean bout wah? Well, look, either gyal weh yuh think seh yuh can have a run up and down round di place. A one ultimatum mi have fi gi yuh. Cause mi tired a dis, mi tired, mi just tired. Fed up a dis, and wi have fi come to a agreement or, yuh get mi? Wi have fi come to a agreement or, mi nuh know how wi a go get dis done, but wi have fi get dis done. Yuh understand? Cause mi cyaan bother wid yuh a bring woman come a di yard all di time. Mi cyaan deal wid it. Just cyaan deal wid dat. Yuh hear mi seh, yuh bring man come yah, right? But a my place. Mi bring woman come yah, so what difference? A my place too. But yuh nuh suppose to bring no woman come yah. So yuh fi bring man come yah and mi nuh fi bring no woman come yah. Dat mek sense to yuh? Yes, it mek whole heap a sense, cause mi nuh want yuh bring no gyal come over here. So, yuh fi can do dat and mi fi cyaan do nothing? Mi have more money inna it. Yuh have more money inna it? Yes. A so yuh feel? Yes. Yeah. Mi put more work inna it. Yuh can't talk about work, it's all about di money, not about no work. Well, well, mi cyaan bother wid di whole heap a cussing and argument. Cause yuh a go tell mi bout man and mi a go tell yuh bout woman. Listen, how wi a go come to di agreement? Cause mi know seh yuh want di house, and mi know seh yuh want it fi go sport and boast. Nuh bother think seh mi don't know dat. Yeah? So tell mi. Mi can do something fi yuh. Yuh know, dis is like nothing. So mi can do something fi yuh. But what yuh gonna do fi mi? Yuh haffi lef di gyal. Yuh haffi send her back weh she come from. She cyaan stay yah. Yuh and dat deh gyal deh cyaan deh. Inna fi mi place, she cyaan tan yah. She cannot stay, she haffi go. So mek up yuh choice, big man. Weh yuh want? Talk to mi. Yuh know seh a like one chief fi sign paper and seh, "Alright, all right, a yuh own." So no, no, no. So yuh seh if mi leave her, mi get everything? Everything. A dat yuh want? Tell mi seh a nuh dat yuh want. Mi know long time seh dis a one yuh want. And a di other house dem, inna dat one yuh want. Mi know seh yuh want see a nigga. Yeah. And yuh pack up and go? Yeah, man, mi lef. Instantly? No, go, maybe not instantly, but yeah, I will leave. You will leave? Yes, I will. I never might, never know what might can happen. But yeah, mi sign it over to yuh if yuh. Alright, well, mi lef her and it done then. Mi lef her. Why yuh fi lef her? No, mi lef her. And ask mi what yuh fi lef. Mi lef her so wi can do what wi a do then. Yeah, so do di call, mek mi hear wah a gwaan tell her. So mi haffi call her and tell her dat too? Yeah, tell her seh she haffi lef, she haffi lef, she gots to go. It's di only way mi a go sign di paper. So talk to mi, daddy. Mi sure a joke yuh a joke wid di ting, yuh know. What kinda joke yuh a talk bout? Mi look like mi joke? Yuh know seh mi nuh run joke like dem deh. I'm serious bout dis. How mi a go do dis? Cyaan just break up wid her, yuh know. Di country gyal haffi lef bout yah. Mek up back wid her and just keep it pon di low. She haffi lef. Surprise her wid something weh she nah go resist, yuh done know. Yeah, man, mek it call. Can go sign it over. Can call mi lawyer right now, yuh know. And wi get it done. Mek it call now, mek it call. Call her. Mi know weh yuh want. Yuh haffi do dis. And mi nuh want her nowhere near, nowhere near Westmoreland. She haffi go back a country weh she come from. Alright, alright, I seh dat. I know, man, I look for her. Mi mek di call, mi mek di call. Mi mek di call, man. I mek di ting look so, man. A yuh choice, yuh know. If yuh waan do it or if yuh nuh waan do it, yuh know. Yuh seh yuh a go out. Yuh a go leave di place. Must seh I will sign it over to you and then I'll leave. A wah him a call mi now fah? 'Cause I know yuh want dis. So mi wi cyaan live together. It nah go work. It nah go work. Hello? Look here, if a did fi save mi life, yuh woulda mek mi dead. Mi cyaan believe mi gi yuh how much miss call and yuh just deh call mi back. Yuh know seh yuh owe mi a bag a explanation. A busy did a do something, man, yuh see mi? No, mi nuh believe dat right now. Mi lose all mi job, yuh know. How comes? Same woman weh yuh claim seh a yuh ex-girlfriend, she see mi boss and threaten mi boss, and it sound like seh she did have company. And my boss a go mek mi to know seh mi cyaan go stay deh because dem a go bun down her place. So, right now, mi haffi leave. Mi cyaan stay a work. Mi haffi leave work. Now mi come home and mi sister a show mi a bag a vibes same way. Bare long face. Mi cyaan stay here, so listen wah go gwaan. Yuh know seh yuh haffi go rent a place and mek wi stay somewhere though. Ah, bwoy. Yeah. Cyaan manage dat, cyaan manage dat right now, no. Yuh cyaan manage dat right now? Really, after all a wah yuh mek mi go through? Mi think yuh did love mi. Boy, Yeah, it nah go work. It just nah go work out. Mi did think it woulda work and di feeling dem did nice and ting, but mi nuh know wah happen. It just All of us seh it just nah go work. God know, youth. Yuh know seh a nuh easy. Everything good still, yuh know. Mi nah go force dat down yuh throat, so yuh hear wah now, no? Mi go home, yuh hear? Just delete mi number outta yuh phone. A dat mi a tell yuh to. Mi a go go back a country. Mi can't believe seh a really a mi a deal wid so. Everything alright. Unu stay down here and sort out unu pasa pasa. Think yuh can rent a place and mek wi live happy? Might as well mi go home. It nuh mek no sense. Come offa mi phone too. Alright, alright. Yeah, do dat. Have a nice life. Yeah, man. Alright, mek sure yuh left, yuh know. Have a nice day. I want to relax yuhself, boy. Yuh know seh dem country gyal haffi go back a country. Dem can't stay down yah so. Left go weh? Left who? Left yuh? Yuh must a fool. Hey, mek sure dat joke yah, joke. Come on, dear. Relax yuhself. Yeah, mi babes. Yeah, mi love yuh. Mad. Dis a house and left yuh, yuh was a fool. A trick yuh trick mi then. A trick yuh trick mi. Mi nuh must trick yuh. 'Cause dat di gyal haffi left, him can't stay yah. Bright, she bright, my man. Crazy babes, relax, man. Relax. Yuh know seh I love yuh, love yuh, little bit. Yuh know dat. Beat up a gyal inna her face. Yuh know dat. Yeah. A wah mi can't believe seh mi know how she safe a man. Know she a trickster and still mek she really, really catch mi. What this? Call back. Yo. Can't manage some woman, yuh know, man. One time she see she a go weh fi really come like she nah go weh. Yo. Jah know, star. Watch yah again. Hey, if a never one ting, mi dash weh da phone yah, yuh know. Wah yuh want? Wah yuh want again? Yuh nuh just call mi, nuh tell yuh fi delete mi number. Yuh know seh all weh mi seh a mistake and sorry bout dat. A trouble mi deh a trouble, a prank, yuh know. Sorry, I'm sorry. Look here, a dat tell yuh who fi go prank. Yuh just prank yuhself. Mi nuh inna no laughing and no giggling wid yuh. Yuh hear mi a seh mi is a serious girl. Mi nuh run joke. Mi nuh have time fi prank. Yuh prank yuhself. Weh yuh seh? Yuh can't mek bygones bygones, man. Yuh done know. Man mek mistake inna life, yuh know, girl. Alright, rent di place. Go ahead and rent di place, because guess what? Mi done wid yuh fi good. A yuh and yuh big head go stay inna da place deh. Yuh hear wah mi a seh? Just come offa mi phone, 'cause right now mi nuh have no time fi yuh. Mi a go back a country, go live mi normal life. Later fi yuh. Wait. Yeah, no. If him call back mi phone, mi dash it weh. Yeah. One ting dem likkle bit, but dem lame nuh. Nuh even bother go inna, mi nah tek up yet. Walk go down a di farm and come. Yeah, man, mi glad yuh tek mi home safe, yuh know. Yeah, man, nuff respect, man. Yeah, mi shout yuh when mi buy some credit and stuff. Alright, thanks. Later. Yeah. Oh my, mi reach home back safe. Long time schoolmate dat, yuh know. Jah know, star. Bwoy, mi glad mi reach home safe still, but yeah, a one ting still, yuh know, da gyal deh just come mash up mi tings, seh, hey, Di gyal just come mash up mi tings dem like dat. So a true da gyal deh nuh know still, yuh know, but yuh see, mi blame my sister Fallon, yuh know, because yuh see, Fallon a move like seh him fraid a di gyal. Like seh him fraid a di gyal, and now she a go tell mi bout seh mi haffi go come go up. Cause she nuh want no gyal come her yard come do her nothing, and mi boss nuh want nobody come mash up her place. Mi understand dat, because she have values deh deh so. And now dis ya gyal a just mash up mi tings all because a Fallon. See it deh now. Mi nuh back a country, but Nick suppose to up a yard. A one day fi him come up ya come find woman too. Figure out wah a gwaan still, cause home sweet home, here I come. Yuh know, Father God, look pon mi place, man. God know Starco Bush. God know, yo, Lotto nuh deh run di place good, man. Yo, a lucky ting seh mi come back inna di place, yuh know, Star. Gi mi tan one more month inna forest, di place turn, yuh know, man. Go look round yah so, wah a gwaan round yah so. Left some sweet pepper round. Wah? Everything plant off. So him must mek a money then. But wait, but mi nuh left him wid some pine down deh so too. Yuh know seh mi a check out dem pine deh. Yeah man, mi a tek a look pon di pine dem, man. Mi plant 50 row a pine, yuh know. 50 row a pine mi plant and mi nuh pop none. See it deh? It come like di pine dem a bruk out Kubush. Di man all come like di man all a reap out, watch ya. A bruk di man bruk out di pine dem, bredrin. A wah di man a deal wid? Eh? And pine a nuh something weh easy a just spoil so. Eh? No man, mi haffi go check him, man, cause yuh see pine a nuh so easy pine spoil. Him haffi mek a money outta dem. Jah know, mi a see mi get two a dem cane over da place yah, yuh know. And mi plant some cane on di other side yah pon di bwoy land, yuh know. Come on, a see mi a bruk one a dem cane yah, yuh know. And yuh know seh a my Oh, man, mi nuh tell yuh seh, yo, mi go run mi farm, yuh know, bredda. Yo, Nick, a dem cane weh mi plant right yah so, man, mi seh mi a try pop one a dem, man, cause mi know seh mi nuh talk to yuh already, bredda. Mi tell yuh seh mi go run mi farm, bredda. But mi neva go over, alright, a pon mi just give seh, yo, mi tell yuh seh mi a come pick one a, pop one a cane. Mi tell yuh seh mi a go run di farm, bredda. Thank yuh, man. Thank yuh, man. Yo, alright, alright. Big man. Mi nuh like wah a gwaan, yuh know. A wah a gwaan? A just one a di cane mi come pop, yuh know, Nick. Eh? Just one a di cane mi come pop. Mi and yuh move good, yuh know. Yo, Lotto, yo, yuh nah gwaan good, yuh know, Lotto. Oh, God. Squaddy. Yo, Lotto, yuh nah gwaan good, yuh know, Lotto. A wah mi do now? A wah mi do now, Squaddy? Yuh know seh yuh haffi go gi mi. Murder! Yuh haffi go gi mi whole a money, yuh know, Lotto. Yuh haffi go, yuh haffi go. Come fi it, man. Come here. Yeah, man. Gwaan, man. Oh, God Almighty God. Murder! Murder! Yuh walk up. Let mi a tell Squaddy, man. Mi nuh have no money, man. Mi nuh have no money down deh, man. Last time mi give man, man, mi nuh have no money, Nick. Yo, if yuh nuh have no money down deh, yuh head a roll. Murder! If yuh nuh have no money, yuh head a go roll. No money. No money, last time mi give money. Mi nuh have no money, Nick. Mi nuh have no money. Mi give money last time. Yo, walk up. Last time yuh come and mi give yuh money, mi nuh have no money. Tell yuh seh mi a run mi farm now. Wah yuh a do inna mi farm? Murder! Whole a money mi want. A dat mi a, man. Yo, wah dis? Nick, mi nuh have no money, man. Yo, swear to God, Nick, yo, mi nuh have no money. Nick, nuh kill mi, nuh kill mi. Yo, tek out di whole a money gi mi. See dat, Nick, nuh kill mi. Hey, bwoy, yuh have whole a money round dis one, hide di money. Hey, bwoy, yuh see front today? Oh, God. Yo, mi nuh want see yuh back over di farm. Yuh hear mi a tell yuh? Yeah, Nick, yeah, Nick. Alright. Yeah, Nick. A wah? Bwoy, man, man, a fool, yeah. Money grill alone sun hot, man. Nick! What's here? Nick! So mi nuh see him. I wonder if him gone down a di farm down deh so. Yuh must come back today, cause mi know yuh nuh gone now yuh deh yah. Right yah so mi a siddung and wait, so if a farm him gone, him must come back, and mi haffi go inna him house, cause mi want fi know how him fi lock di door. One ting mi haffi seh, yuh know, if him have no woman, him haffi go send dem weh, because right now a come back, mi come back, and mi come back fi stay inna my bed. A nuh mi alone do. Him find woman, and a him first move out, cause nobody never run him out, and mi find man. So, If him gwaan like him waan use dat against mi, mi a go use dat against him too. So, it better him just mek bygones be bygones and wi move on. A so mi see life. So mi gwaan wait right yah so and so till him come. So hurry up and come anywhere yuh deh. Nick! Must way round a cow bush him coulda gone. Talk bout, man. Yeah, big money dis, yuh know, man, and di bwoy a collect big money outta man farm. Right now, man nuh even feel fi do no farming today, yuh know. Yo, yuh know seh mi a go home. Nah do no farming today. Fuck, mi a lef di amount a money mi collect from di bwoy too, but yo, not even $1 it last, yuh know. Not even $1 last. Bumboclaat. Oh, it look like a him dat deh come so. No man, a him a come. Mi a wait pon him. Mi a tan up and wait pon him, him a come. Raatid, a who dis? Wah yuh mean? Come, mi come back home. A which breeze blow yuh come yah? Look here, di same breeze weh blow yuh come here, a it blow mi come home. A well, a country breeze blow mi come yah, and yuh a town girl, so yuh go stay a town. Mi did turn yuh inna town man. Yuh forget? Yuh forget seh mi did turn yuh inna town man? Hey, yuh hear mi? Gwaan back a Negril. Yuh cyaan tell mi dat. Belongs to country. Yuh cyaan tell mi dat. Mi come home and mi come fi stay and mi come fi good. Hey, so if a woman yuh have, yuh haffi go send her weh, 'cause mi nah lef. Mi nah bother go inna dat deh house today. Mi nah go in neither. As long as yuh stay out here, mi go stay to den. No, man. And mi hot and tired, mi waan go cool down, so mi nuh know yuh lock up di place like a lock yuh deh lock mi out. Yuh nuh be a beach deh a Negril, and sand and white sand. Why yuh nuh go lie down pon di beach a Negril go cool out? Come like stick broke off inna yuh ears. Yuh nuh hear mi seh mi come home back, and mi come fi good. Hey, yuh hear mi a tell yuh? A river mi waan fi go, mi come home back. So yuh hear mi a tell yuh? Nick, a sooner yuh calm down, it easier fi yuh. Yuh go have pressure, 'cause mi nah lef. Mi come home. And mi waan go inna Yuh know seh yuh really have heart though inna yuh. Yuh too. Yuh really have heart, yuh know. A kidney alone yuh expect mi fi have? Yuh know seh yuh nuh easy, woman. No, a kidney alone yuh expect mi fi have? If mi sick wid mi pressure, mi drop down a Negril dead. Mi have so-so heart, but yuh have a dog heart. Because mi carry yuh go a Negril and yuh move out lef mi. Yuh cause yuh and yuh sister. Yuh and yuh sister cause it. Mi nah go go over dis, yuh know. Mi nah go go over dis. Memba seh mi have mi farm, yuh know, and mi a hustler, yuh know. Mi a hustler. It better yuh when yuh sell di plantain dem and di egg dem right now, yuh woulda better off. Well, mi come back fi do dat. Yuh see, yuh haffi come back same place. Yuh come back too. Well, yuh come back too. Yuh go like a mi alone. Yuh go stay out here so till mi feel like yuh can come inside a house. Yuh hear mi a tell yuh? Nick, mi da like see dat. Memba seh half a dis a fi yuh and half a fi mi, yuh know. Yuh sit down deh so. Mi da like see dat. Hey. Yuh cyaan mek mi stay out here so, Nick. Yuh nuh deserve fi come in yah so. Yuh deserve fi stay in deh, though. I mean, 'cause mi a countryman and mi a mi farm and mi a mi place. Well, mi a country girl. And yuh walk out pon mi. What goes around comes around. Mi walk in back now. Mi walk out, mi walk in back now. Yuh walk out pon mi down a Negril and mi walk in pon yuh up here. Hey, a one ting, yuh know. A one ting, yuh know. Yuh know seh a one ting. Stop gwaan like yuh nuh love mi. Yuh a gwaan like seh tings change. Hey, mi nuh love yuh, man. Mi used to love yuh, but mi nuh love yuh again. Yuh love mi, but yuh just don't figure it out yet because mi just come back. True, mi just come back, yuh don't figure it out yet. Mi don't want to live in the past, man. Yes, a go dat wid yuh, yuh know. Watch yuh all a deh smile. Mi know seh yuh cyaan hold out tings fi long, yuh know. Yuh all deh smile. Yuh know fi calm mi down, yuh know. Mi suppose to know fi calm yuh down because yuh is mine. Yuh go show off yuhself and yuh see seh yuh end up back inna mi arms. Tek off yuh hot something, man. Hey, yuh fi behave yuhself, yuh know. Tek off yuh hot something, man, and cool down. Hey, mi nuh want yuh deh friend mi up still, yuh know. Mi nah friend yuh up. This is natural. Yuh go wid man, yuh know. Yuh go wid woman too. Yuh go wid man, yuh know. Yuh go go over Anansi crab love story again. Come. Yuh go wid woman too. So anytime yuh tell mi bout di man weh mi go wid, mi a go tell yuh bout di woman weh yuh go wid. Calm down yuhself, yuh hot. Tek off yuh something and stop gwaan like yuh nuh happy fi mi a help yuh. Who yuh did have here fi help yuh? Nobody. Hey. Go call yuh big fat black woman weh mi see. Hey, stop, hey, stop right deh so. Stop right deh so. Yuh see wah mi a seh? Mi neva tell yuh seh, mi neva tell yuh bout yuh and fi yuh man, fi yuh and fi yuh big head man. Yuh hear mi a tell yuh? Mi neva seh nothing bout dat. Him head big but him comely. Yuh see wah mi a tell yuh seh? Yo, come outta mi house. Yuh cyaan tell mi dat. Get outta mi house. Mi nah leave. Hey, yuh hear wah mi a tell yuh? And stop gwaan like yuh can serious pon mi, 'cause yuh cyaan serious. Sit down and calm down yourself. Hey, don't live inna di past. We go live wid each other fi certain things and certain reason. So just forget bout certain things. As long as yuh Mi go give yuh one chance. Okay. See if yuh buck yuh big toe again, dog nyam yuh supper. Yuh hear mi a tell yuh? Yeah. Mi a go round yah so, yuh hear? She nuh know, star, a thing a shock mi still, yuh know. Which thing shock yuh? Yuh really round yah so deh talk bout seh yuh inna shock. Wah fi shock yuh? Mi come home back. Just admit di fact. Hey, babes, come. Mi know seh yuh love mi, yuh know, yuh a gwaan like seh yuh coulda do without mi, yuh know. So yuh a kiss, kiss mi up so. Jesus. Yeah man, mi viewers and subscriber, yuh come to di end. Yuh understand? Mi waan thank everybody weh tune in, weh watch from part 1 to part 7. Yuh understand? And unu comment and unu do all a dem things deh weh motivate us fi continue thus far. Yuh understand? So watch out now, man. Di fun just start. Yuh understand? This is not all. There's a lot more in store. Yuh understand? And as mi a talk, wi start shoot something new already. So unu just do di right thing. Tell a friend fi tell a friend. Subscribe, share as much as yuh can, and help us to grow. Yuh understand? Yuh understand? We grow, yuh grow, everybody grow. One love, peace and respect. Yeah.